warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nugur Al-Qadar dari Desa Badean, Kecamatan Bangsal-Sari, Kabupaten Jember. Sebelumnya saya memiliki penyakit asma, sesak, dan batuk kering. Dulu 1 tahun saya batuk, sesak, minum obat sampai 6 bulan sembuh, tapi kambuh hati. Dan akhirnya saya berinisiatif untuk memutuskan mencari pengobatan alternatif terapi. Ternyata saya cari-cari di YouTube, ternyata saya ketemu klinik Medistra Cempaka yang ditangani langsung oleh Bapak Dwi Ismail. Di situ saya diterapi, dikasih pengarahan, dan saya terapkan di rumah. Dalam jangka 1 minggu, alhamdulillah saya sembuh dan bisa beraktivitas kembali. Semangat! Usianya berapa kamu? 23. 23. Batuk sesak ya? Batuk. Berapa lama 10 hari katanya? 10 hari. Nggak lebih? Nah, dulu setahun yang dulu batuk, 1 tahun yang dulu. 1 tahun yang